Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi n tṣebḥit n wass-agi-nni n 12 yunyu 2019, anda wen-id-iniɣ kan ladɣa wid izedɣen di Fransa, ad terwum la JSK deg waggur-agi-nni n yunyu ara d-yilin, donc ad d-ilin rebɛa, ma drus rebɛa les matchs amicaux dinna n la JSK, en plus les entraînements, imi ad terzum ad ten-twalim, yella stage ara texdem terbaɛt n la JSK, ad twalim les joueurs, donc imsebɣan neɣ les supporters neɣ imferrǧen n la JSK, ad terwum la JSK di yunyu di Fransa, di tama n Evian, anda imi ṣṣbeḥ-agi-nni terbaɛt n ddabex uḍar la JSK tessufeɣ-d yiwen ulɣu anda d-tenna belli rebɛa les matchs-agi-nni ad d-ilin dinna di Fransa. Ma tebɣam ad wen-id-iniɣ la précision, ad npréciser cwiya. Donc, ad d-tili temlilit tamezwarut ass n 13 yunyu contre le FC Annecy, di Annecy. Le match wis sin ad d-yili ass n 16 yunyu, neɣ 16 juillet, contre Fréjus Saint-Raphaël di Albertville. Ass n 19 yunyu ad d-tili temlilit gar la JSK akked Clermont Foot. Tella déjà yiwet n temlilit akkagi. Donc, neɣ stenyan leɛqed gar la JSK akked Clermont Foot. Donc, ad d-tili temlilit gar terbaɛt n la JSK akked Clermont Foot di Clermont-Ferrand. Yella lmatch nniḍen yesɛan azal meqqren, meɛna mazal ur d-confirme ara terbaɛt n Monaco, donc l'AS Monaco, mazal ur d-confirme ara i la JSK, xas tenna-d la JSK, timlilit-agi yezmer ḥal ad d-tili ass n 24 yulyu, donc di le stade n Evian, le stade n Evian iɣur ad yerzu ass n letnin Hubert, donc Velud, asleɣmay amaynut n la JSK, ad yerzu ɣer dinna akken ad yestenyi leɛqed-is d la JSK ɣef teɣzi n 3 iseggasen, u diɣenni ad iwali les installations n centre-nni de formation yellan neɣ centre technique yesɛan dinna di Evian, anda ara terzu la JSK ad texdem, amek i s-qqaren, le stage-ines. Donc, d tagnit, imahat, ur ẓriɣ ara ma yella c'est public, ma tzemrem ad tḥeḍrem aya, wid ara yilin rrif n Evian, neɣ di Evian, tzemrem ad terzum ar centre-nni anda i xeddmen, le centre technique, anda xeddmen les entraînements, les préparations, bla ccek, ad ken-ǧǧen ad twalim, xaṭer JSK tḥemmel arraw-is, arraw-is ḥemmlen la JSK. Voilà. Ma tebɣam ad nuɣal kan ɣef kra isallen i d-newwi iḍelli, isallen i d-newwi iḍelli deg yiḍ, u mazal ad d-nuɣal tameddit-akini ɣef lewhi n 8:30 d asawen. Ma tebɣam ad d-tekkim, uɣalet-d yid-neɣ ad d-nawi ɣef wayen ara d-yilin d amaynut daki di temdint n Tizi Uzzu. Ad nkemmel kan isallen n la JSK, neɣ ad d-nesmekti belli la JSK txebber-d belli ad d-tawi un préparateur physique ajdid, imi Rodolphe Duvernet dayen iruḥ. Donc, dans les prochains jours, akken t-id-tenna la JSK, ad d-yili, ad d-iban anwa ara le préparateur physique. Neẓra kan belli d arumi n Fransa ara d-yerzun ar dakini. Txebber-d belli la JSK diɣenni belli yella un nouvel organigramme i tettheggi akkagi la JSK, nouvel organigramme technique akk administratif, ad tbeddel imekwan, balak ad d-tawi imḍebbren, ur neẓri ara exactement, mais nnan-ak ayagi l'organigramme-agi n la JSK ad d-ibin sya ar taggara n waggur-agi n juin, neɣ uqbel ad d-tili la reprise ara d-yilin ass n 29 yunyu. Ad d-nesmekti kan belli diɣenni isallen iɛeddan, balak llan wid ur ten-yeslan ara. Teẓram akkit belli Crif Mellal, aselway n la JSK, yewwi-d awal di Berbère Télévision ɣef kra n les pages Facebook, gar-asen 15 les administrateurs-nsen, nnejmaɛen di Bumerdas ɛla ḥsab-is, yenna-d ayakini ur ilaq ara ad d-yili, donc yenna-yak ur ten-nettaǧǧa ara, ad ten-id-nefḍeḥ anwa wikini, u diɣenni yezmer lḥal ad ten-itbeɛ zdat taɣdemt neɣ zdat la justice. Yenna-d diɣenni Crif Mellal belli Franck Dumas, uqbel ad iruḥ, ad s-xedmen réception d'au revoir neɣ d'adieu, ur neẓri ara, ɛla xaṭer yezmer lḥal ad d-yuɣal, yezmer ar zdat imahat ad d-yuɣal, ladɣa imi ara nẓer Franck Dumas yesɛa une popularité importante dakini ɣer imsebɣiyen neɣ les supporters neɣ imferrǧen n la JSK. Voilà, donc d wikini d isallen yeɛnan la JSK. Ad d-smektiɣ kan belli diɣenni deg wayen yeɛnan social, icudd ɣer le football, Zinedine Zidane, la fondation yewwin isem-is, tefka-d snat les ambulances ɣer tama n Tegzirt, tɣiwant n Tegzirt, u diɣenni tefka-d une autre ambulance, ɛla ḥsab akken i tt-id-nefhem, i d-tewwi Radio n Tizi Uzzu, i tama n Timizar, taɣiwant n Timizar, Timizar n Sidi Manṣur akken s-qqaren. Iḍelli tameddit, nemlal-d diɣenni yiwen uselway n tidukli imeɛḍar, Mass Xelwi Lḥusin, i d-yennan akkenni tidukli-ines tɛawen-itt-id la fondation akken Zinedine Zidane, tceyyeɛ-as-id aṭas n matériel orthopédique, gar-asen des matelas, wid imeɛduren bezzaf, akked diɣenni les fauteuils roulants. Yewwi-d awal lɛali, yenna-ak diɣenni, iger-d tiɣri bac wid yebɣan ad ɛiwnen tidukli-akini, ad d-awin les couches, les couches, teẓram imeɛḍar tteḥwiǧen les couches, donc tzemrem ad tawim les couches akka, ad tṣeddqem, ad tawim, ad tɛiwnem tidukli-akini, nettat ad tent-twezzeɛ ɣef wid tent-yuḥwaǧen. Ad d-iniɣ kan le siège neɣ axxam n tidukli-akini yezga-d di tama n ubrid yettawin ɣer sbiṭar, meɛna abrid-nni parallèle, sennig n ubrid n sbiṭar, d rrif akk n sbiṭar, deg umkan imi qqaren, neɣ rrif n l'ANEM, anda ssexdamen, ttrekrutin-d, neɣ qqaren-as diɣenni le bâtiment des enseignants, ad tafem akken un grand parking dinna, i sselḥayen kra n warrac dinna. Donc, zdat parking-nni, yella dinna le siège-nsen, tzemrem ad tɛiwnem. Ad d-nini kan diɣenni di tsertit, imahat iḍelli tella-d timlilit ara ikecmen deg umezruy gar imḍebbren n le RCD akked le FFS, le FFS i yerzan ɣer uxxam n le RCD, ɣef uqerruy-is la délégation n le FFS Belɛas Lḥakim, premier secrétaire, yemlal akked d uselway n le RCD, Belɛebbas Muḥsen, hedren ɣef la conférence i tettheggi, conférence nationale i tettheggi le FFS ad tessexdem, alors tebɣa ad d-tessiki un maximum, i tikkelt tamezwarut i d-tella temlilit am takini gar le RCD d le FFS, d ayen yessefraḥen, ncallah ad kemmlen akka, ad d-afen tiwwura, ad uqmen, xas akken i nwala kra, llan kra n wussan uqbel, les marches i d-yellan, les élus, ladɣa l'APW des communes, nwala belli ttemqerraben le FFS akked le RCD, akken kan ad nẓer belli di tmurt n Leqbayel le FFS d le RCD nutni i dominin, d imahat lferq i ferrqen gar-asen i yeǧǧan ikabaren nniḍen, akken le FLN, le RND, kecmen-asen-id lmeḥlal, wiyaḍ iɣenni, les indépendants, profiter les divisions yellan gar-asen, xas yeɛni deg zik ḥemmlen d akken i tmurt n Leqbayel tebḍa gar le FFS d le RCD, mi tineggura-yakini, wid ikabaren nniḍen wwin-d ɣer wid mi qerrben-d le discours-nsen ar wayen bɣan lɣaci dakini di tmurt n Leqbayel, d ayifi, imahat les divisions plus le changement du discours dakini ikabaren nniḍen, d ayen i ten-yeǧǧan le FFS, le RCD qqlen cwiya ar deffir, kecmen-d ikabaren nniḍen, les indépendants. Donc, ma yemlal le FFS, le RCD, ma ttafqen akka sur un programme, ayen dagi l'APW, neɣ di les APC, ulac wa asen-tt-yawin, d nutni daymen ara tt-yuqmen, axaṭer akka, c'est historique, acḥal n lesnin ttnaḍaḥen f yiwen même sujet, presque, d acu la stratégie-nsen cwiya kan i ten-iferqen. Dɣa ma neqqim di tsertit, ass n lǧemɛa-yakini ad d-yili Saɛid Saɛdi deg Berbère Télévision, ad yexdem une conférence dinna, di le siège n Berbère Télévision. Wazekka-nni d Saɛid Xlil ara yerzun ar dinna, ad d-yawi une conférence diɣenni, izemren ad d-ḥeḍren lɣaci, wa s-steqsin les conférenciers-yakini. Voilà, d wikini i d isallen i bɣiɣ ad awen-ten-id-awiɣ akka, sdukleɣ-ten-id di tṣebḥit. Ad d-nini tameddit, ma yebɣa Rebbi, ɣef lewhi n 8:30, akken ad nesqerdec tilufa, ad nwali d acu isallen nniḍen ara d-yilin sya ar yimir, isallen imaynuten, ma yella-d kra urgent, ad wen-t-id-nawi, ma ulac, ad neqqim alamma d 8:30 d asawen, anda ad nili yid-wen akkagi d srid, u diɣen i tzemrem ad d-tekkim s usiwel-nwen ar 07 72 13 88 88. Donc, ad ken-id-mlileɣ tameddit, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Tut-iyi kan ad ken-ǧǧeɣ s lmusiqa. Voilà. Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando. Thank you.